W dzisiejszym odcinku przetestujemy Asusa FX 705GD, czyli 17-calowca, który zmieszczony jest prawie w 15,6 cala kadłubka. Zapraszam! Asus FX 705GD jest przedstawicielem serii TUF, która charakteryzuje się dużą wytrzymałością, zweryfikowaną zresztą przez militarną normę trwałości MIL STD810G. Pomimo wykonania całej obudowy z plastiku, możecie być więc pewni, że laptop przetrwa zarówno trudy podróży, jak i ekstremalne warunki termalne. Nie mówię, żeby go wrzucać do samego serca wulkanu albo wysyłać w kosmos, ale przy sporych ujemnych temperaturach, np. na kole podbiegunowym, nie powinniście mieć z nim żadnych kłopotów, o ile przy partyjce w Fortnite nie zaatakuje was wygłodniały niedźwiedź. Połączenie Intel Core i5 8300H i GTX 1050 4GB bez problemu radzi sobie z tytułami sportowymi przy średnich ustawieniach i natywnej rozdzielczości. Dodatkowo na pokładzie znalazł się system chłodzenia złożony z dwóch wentylatorów, który wyposażono w technologię zapobiegającą szybkiej akumulacji kurzu w środku obudowy. Ciężko jest nam to zweryfikować, ale nie wygląda to na czysty chwyt marketingowy, bo już same żeberka radiatorów na wylocie są drobne i dobrze spasowane do obudowy. Najważniejszym elementem Asusa FX 705GD jest jednak jego matryca, która dzięki wąskim ramkom pozwoliła znacznie ograniczyć gabaryty całej konstrukcji. Panel Nano Edge Display wykonany w technologii IPS o rozdzielczości Full HD skurczył testowaną 17 do rozmiarów niewiele większych niż standardowe gamingowe 15. Mamy więc finalnie 28 mm grubości i 2,62 kg wagi, co nikogo nie powinno przerażać, biorąc pod uwagę przekątną. Jeżeli chodzi o samo odzorowanie kolorów, to jak na IPS-a przystało jest bardzo dobre, choć nie nada się do krytycznego korygowania barw przy profesjonalnej obróbce zdjęć czy wideo. Jasność podświetlenia w standardowych warunkach także mnie satysfakcjonuje, dopiero przy mocniejszym nasłonecznieniu na zewnątrz matowa matryca zaczynała sprawiać pewne kłopoty. Przechodząc do stylistyki, Asus postawił w modelu FX 705GD na czerń połączoną z czerwonym trójstopniowym podświetleniem klawiatury. Palm Rest pokryto tworzywem imitującym szotkowane aluminium, co prezentuje się nienagannie, jak zresztą większość przedstawicieli serii TUF. Jeżeli chodzi o trwałość całości, to zarówno przy pisaniu, jak i otwieraniu klapy matrycy nie poczułem prawie efektu wyginania się plastiku. Jest to bardzo dobry znak, bo przy leciwych konstrukcjach mam czasem wrażenie, że matrycę podczas otwierania wyrwę zawiasami, gdy te nie poradzą sobie z przeciwwagą. Ramkę laptopa pokrywa za to drobna chropowata faktura. Jak się pewnie spodziewacie, w tej klasie laptopa wylądowała standardowa klawiatura wyspowa z niewielkim skokiem, ale przyjaznym układem klawiszy. Jedynie spację nieco poszerzono, co w sumie jest moim zdaniem dobrym ruchem, bo łatwiej w nią trafić, gdy piszecie na pamięć. Do touchpada także nie mam żadnych zarzutów, oparto go o aluminiową sporą płytkę, jest wygodny, celny, a z zatopionych weń przycisków korzysta się bez problemu. W krainie portów mam jednak parę uwag, bo zabrakło USB-C, które na dobre zadomowiło się jako standard w wielu urządzeniach mobilnych. Do dyspozycji mamy dwa razy USB 3.0, raz USB 2.0, gniazdo słuchawkowe, HDMI, LAN i port ładowania. Na lewej krawędzi znalazł się jedynie Kensington Lock, a z tyłu portów nie ma wcale. Nie ma więc także slotu na karty SD, co zasmuci fotografów i kamerzystów. Oczywiście można ten kłopot łatwo obejść kompaktowym czytnikiem, ale nie mogę oprzeć się wrażeniu, że to spore niedopatrzenie. Jeżeli chodzi o dźwięk, to ten nie jest oczywiście powalający, jako że dwa 2-watowe głośniki nie są wsparte subwooferem, jednak mogę śmiało zaliczyć je do przyzwoicie brzmiących. Obejrzenie filmu na YouTube nie powinno być męczarnią, jednak nie pokusiłbym się o granie na głośnikach w gry, bo chłodzenie potrafi dać o sobie znać. Jak widzicie, jakość kamery internetowej jest średnia. Wasz rozmówca na Skype'ie powinien was raczej bez problemu rozpoznać, ale wciąż dziwi mnie to, że akurat na tym komponencie w komputerach mobilnych się oszczędza, niezależnie od segmentu cenowego. Także mikrofon za to jest spoko. To mogę powiedzieć na 100%, dlatego że on zbiera z dwóch miejsc, z dwóch boków, także jak widzicie sami, słyszycie sami, ten dźwięk jest pełny i komunikacja tutaj nie ma żadnego problemu. Natomiast jakość kamery, no ocencie sami. Muszę przyznać, że Asus FX 705GD potrafi dać o sobie znać przy obciążeniu, jako że układ chłodzenia zmieścić trzeba było w stosunkowo niewielkim kadłubie. Dwa wentylatory w maksymalnym obciążeniu wygenerowały 49 dB,
co skutecznie zachęci Was do korzystania ze słuchawek podczas grania. Połączenie Intel Core i5 8300H i GTX 1054 GB podczas stresu oscylowało w okolicach 90 stopni, oferując przy tym nieco obniżone zegary boost na karcie graficznej. Wobec tego, co znaleźć można w specyfikacji układu, bowiem te wyniosły średnio 1734 MHz. Asus nieźle radzi sobie na baterii, bowiem po odpięciu zasilania nie zauważyłem dużego spadku wydajności, jaki można zaobserwować w innych konstrukcjach. Czterokomorowe ogniwo o pojemności 64 robotogodzin nieźle poradziło sobie przy pracy biurowej, jako że korzystając tylko ze zintegrowanej w procesor karty graficznej dało nam lekko ponad 4 godziny pracy, oczywiście z jasnością matrycy ustawioną na 50%. Przy obciążeniu grą, w którym aktywna jest także dedykowana karta graficzna, sprawy nabierają innego obrotu, bowiem czas działania na baterii skraca się praktycznie o połowę, do nieco ponad 113 minut. W testowanym modelu do czynienia mieliśmy z 1TB twardzielem od Seagate z linii FireCuda, który wyposażono w 8 GB pamięci NAND MLC do cache'owania. Można powiedzieć, że podejście obtainowe, więc i skuteczność tego jest ograniczona, gdy korzysta się podczas jednej sesji z wielu różnych aplikacji. Niemniej szanuję za taki dodatek, bo inni producenci ograniczają się raczej do zwykłych talerzowców. Jeżeli nie pasuje Wam taka konfiguracja dyskowa, możecie sobie ją oczywiście zmienić, bądź na zamówienie wstawić taki dysk M2, jaki Wam pasuje, jako że wolny slot pozostaje do Waszej dyspozycji. Podsumujmy więc FX 705GD. Za około 3899 zł, bo tyle kosztuje podstawowa wersja tego komputera, otrzymujemy 17-calową matrycę z wąskimi ramkami, która jest niewiele większa całościowo od 15,6-calowego komputera gamingowego, takiego laptopa, czyli generalnie mamy tutaj zysk na przestrzeni roboczej, przede wszystkim przyjemność z użytkowania jest większa, bo jak sobie porównacie użytkowanie 17 do 15, no to wiadomym jest, że po 17 na 15 już się tak trochę ciężko patrzy. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję i wytrzymałość, to ona, ponieważ jest potwierdzona certyfikatem militarnym i spełnia warunki normy, to po prostu jest naprawdę dobra. Także pomimo plastiku jest to wytrzymały komputer i wytrzyma trudy podróży. Także ja osobiście, gdybym szukał na dzisiaj komputera na przykład do studia, to wziąłbym ten model, dlatego że jego waga mnie nie przeraża, dlatego że nie jest to ponad 3 kg, dopiero wtedy czuję jakiś dyskomfort, jeżeli chodzi o noszenie czegoś, a dzięki temu mam po prostu więcej przestrzeni roboczej, większą wygodę z użytkowania. Także to tyle, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, do zobaczenia.